Tabanan. Masa? Ini madan Sanggar Layo. Apa sih lu? Ayo, ayo. Sanggar Suara Asmara Laya. Yén cara bujang orang, orang ya lo, layo. Ditu ngoyong di stand makanan, mara melayo ada. Apa melayo? Melayo meli gitu. Melanyo. Oh, berubah. Melayo jadi melengah. Sing nggak melawa di. Awaknya? Awak. Awak. Awak jojo uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Haho, haho. Saya sing ngerti jak munyin ci. Eh, awak uli Negara. Oh, awak. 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 Uli Negara. Awak uli Negara. Oh. Men tendas saja bati sih uli je. Uling Gianyar, uling Karangasem. Terjual terpisah. Kada boneka Barbie awak. Men. Eh, yén di Negara awak tuh nyonyo. Oh, kéné, kéné kalah. Yén di Negara awak tuh tonyo. Oh, awak tonyo. Berarti tendas gamang, batis memedi. Eh, kada keluarga wong samar awak. Men. Eh, onyo, yén di Negara onyo tuh onyo, onyanga, onyanga. Onyanga ada apa? Uli tutup batis kan tutup duur, awak. Oh, berarti né awak, né awak, né awak, né awak gitu. Cie. Yén di Bangli né tendas ada né. Batu. Eh, cang Denpasar tendas mesti. Né tendas, né limo, né batis. Eh, ini sing ngerti ngajak emplegan né ngomong. Eh, apa? Eh, yén di Negara tuh ora awak mai lakua mai. Ya kemu? Yén kemu iban. Iya, mai? Kemu iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Ci semua sing konsisten, ci. Cie. Ci semua sing konsisten, ci. Ini sing ngerti-ngerti aja ngomong. Raga dija-dija ngigel ajak telu. Eh. Masa ci awak raga iban jak Yén ada pregina telu awak, awak ajak onyang, yén iban, iban ajak onyang. Gitu. Sing kéto. Mai. Aduh, godogané sing ngerti-ngerti. Aduh, eh, yén ngora. Ih, eh, yén di Negara ngora awak tuh celepa, celepa. Yang orang iban? Pesua. Oh, yang orang awak? Celepa. Celepang. Yang orang iban? Pesua. Berarti jak kurenané jumah kéné, Dok. Engkén. Bu, bu, awak, awak. Siap. Siap. Jangan, eh, jangan ibannya. Bu, bu, awak, awak. Banyak, eh. Bu, bu, iban, iban, iban. Ijo ibanan, eh, di tengah apa di sisi? Gitu, gitu. Eh, awak mulih ke sarena. Wah, ada mulih. Sing ngerti-ngerti né. Eh, iban dini ngora kéto awak iban, awak iban. Apa buin ada pestilo tanah pal? Apa? Apa ada? Apa? Festival tanah lot. Festival. Sing apa? Eh, iban di Tabanan ngora kéto awak iban, awak iban. Engkén. Mani nak Tabanan ke Negara, telah beling banjar awak. Adi? Men kéné, awak iban, awak iban. Men engkén artiné cang sing ngerti. Sing ngerti-ngerti kéné, emplega, kéné emplega nah. Eh, yén iban ngora awak, mai lakua. Yén iban ngora kéngkén ada doang. Ci iki sing ngerti jak munyin ci kaling cang ya. Eh, kaling yén. Kéné, kéné maksud dia, eh. Berarti yén kemu iban. Iban. Mai awak. Awak. Oh, yén ngorang saya tuh awak. Nah, tuh. Yén ngorang kamu iban. Nah, tuh. Ah, gitu aja kayak ngomong dari tadi ngerti dah aku ribet kali orang ini sih. Iya. Eh, bahasa jelema apa bahasa emplega tuh? Ci, yén Denpasar singkat padat dan jelas dan bulat itu. Oh. Ké, ké itu kamu. Oké, kamu. Ké, kamu. Ké, kamu. Ké, kamu. Yang orang lantas itu kamu ya, gitu. Tuké ya. Masaut timpalé. Ya, ya. Oh, tidak, aé cerak-cek. Apa cerak-cek? Tuh ada tuké cerak-cek. Eh, cek, cek, lengah. Apa? Cek, cek, cerak, cek. Yang di Negara cerak, cek tuh kedis. Cerak, cek. Kamu lengah nih. Ya, Ci. Hoi, yang Denpasar mulai Denpasar gitu singkat padat dan jelas orang apa? Balé Banjar, Lenjar. Balé Daja, Lejo. Balé Kukul, Lekol. Oh. Yang orang Baleganjur, Lenjur. Yang orang sepak bola pedalem. Adi. Eh, kijo main sebol. Adi sebol. Sepak bola, sebol. Apa tuh Denpasar? Ci dok, eh, iken. Ci deng, ci uli jo. Bangli. Bangli. Oh. Ci deng. Wah, logat Bangli keren. Apa keren? Yén logat Bangli itu serba O duriné. Engkén. Contoh. Simple. Oh, yén ngora baju, bajo gitu. Yén celana? Celana. Sing kéto. Yén nak di Bangli orang baju, bajuné o. Celanané o. Cara cang ngigel mai takonina ke pisagané. Enggak. Bé ada galar kang ngigel lo. Ngigel bondrés o, ajak i pondal o, i cedok milu o, cepoké cang nyawab. Enggak. Oh, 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 oh. Kang ngalah simpel. Eh, benar. Benar rumah sakit jiwa tuh di Bangli, Jang. Adi gitu? Karena 5 menit ngomong nak Bangli langsung buduh. Adi, oh. Dé galar kal ngigel o. Di Tabanan o. Ajak pondal o. Cedok milu o. Ho, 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 ho. Gitu. Lu mau ngelakin. Makanya Denpasar, Bangli, apa tuh logat? Negara paling bagus. Orang bagus ké bagus. Bagus. Yang orang kaluh. Kaluh. Yang orang kukur. Kukor. Lah, mulu kéto. Yang meli kukur, meli kedis kukur kan? Eh, Pak, meli kedis kukor. Eh, bengkel. Kukur né kéngkén. Né memunyi kéné, tekukor, tekukor. Ya lantik ijané alih gumin ci menang. Yé, negara. Negara. Ne. Ne. Nelik. Ro. Ada. Ija maksud nera. Eh, yén nera malunan nerega ya dada. Masa mani takonen, uli ija iba, uli nerega. Eh, beler-beleran. Cang, cang, ija. Nah, Iban. Negara. Negara, ne. Nelik. Eh. Adi cai mana? Nah, nah, ci, ci. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes. Enggak. Jeneng ci cara barongsai. Makanya tegas nak Negara daripada Denpasar, daripada Bangli. Yén aku ada di pemimpin nomor satu nak Negara. Sombong, sombong, ci. Iya, mencaplaka di pengbola. Win. Celana agak koloha. Ais. Malam nyambu di pagaha. Cét ngangah kena tabia. Tabia biasa sing tabia. Yén dadi pemimpin. Pemimpin upacara né nah. Inggih. Contoh, aduan né nak Denpasar, nak Negara jak nak Bangli. Nah. Nak Negara maluna. Wah, yang saja né no. Upacara seken aja gaéna awak. Siap, gerak. Mas gigis, kerasa buin. Kerasa nih. Siap, gerak. Buang keras, kerasin. Nak semangat Agustusan. Agustus. Sing bisa ora Agustus. Untuk contoh. Sing. Siap, gerak. Eh, pas keras. Pas keras. Eh, pas keras, aduh, aduh. Siap, janji. Eh, empak nyana panggung. Beler-beler aja deh. Ulang. Ulang. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Cingkin nih. Lemon Negara apa sih bisa? Eh, cai pas keras lencang depan masa kati kéto. Hah? Santai kan, ces. Yén né milu upacara lah bangko pasukan. Eh, kéné kan. Kian. Oh. Ulangi. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, pas. Nak Negara. Ya, nak Denpasar. Coba nak Denpasar, nih. Oke. Klé. Siap, gerak, cih. Klé. Lendep, cih. Apa lendep? Lencang depan. Ada lencang depan? Men yo ora balik kulkul lekul. Lencang depan kan lendep. Pesawat pasukané. Kagak. Klé, tumpak, cih. Ada tumpak. Tumpak lendep. Klé, lendep, cih. Klé, tegrak, cih. Klé, hormat senjat, cih. Ada hormat senjat. Men senjata ke senjat. Cih, sedih. Cih. Ada yang cih luung. Ada kalau Bangli, Bang. Bangli pasti paling luung. Apa paling luung? Ya nak Bangli kan ya? Siap, gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak, gerak, oh. Hormat senjata, oh. Pasukannya nyawab. Enggak. Oh, oh, oh. Iya. Iya ngajak perang nih pusing cocok. Aku nak Bangli. Hormat senjata, oh, marahnya mak bedil. Jediar, mulai peluru. Oh, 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 oh. Oh, ya nak Negara perang ini. Iya nak Negara perang. Hormat senjata, gerak, set, set, dah. Kena. Sing. Tencang kena. Sida sombong ah. Enggak. Ini ada program pemerintah di Bali. Oh. Setiap hari Kamis nih, iraga harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Men kéngkén hubungan ajak awak. Yén ada lantas jani upacara bendera hari Kamis ngidang jadi pemimpin. Iya, marugun né awak kuda kadén mimpin upacara hari Kamis. Wih, sombong Cina. Berbahasa Bali. Oh, bahasa Bali. Oh, upacara pewiwahan, nyuang nak nganten. Itu upacara bendera aja. Nah, ya. Ya apa? Bahasa Indonesia. Oh, ada. Karena Denpasar. Denpasar. Men cai? Go internasional. Apa dong? Bahasa Inggris. Wih. Nah. Tadi saya menang sih. Cai colek, cai kéto, cai sing ngisi. Jén, jén, jén. Jén, jén, jén. Siap. Gerak. Bahasa Bali, bahasa Bali. Bahasa Bali. Siap, gerak. Sayaga. Ngeraris. Ini sayaga nih. Men, yén di pura, inggih Ida Dané sareng sami mangkin sayaga, sayaga. Kan siap-siap artinya. Yén siap gerak, sayaga, ngeraris. Nah, nah. Bahasa Inggris. Yes. Apa iya? Yes. Né nak malu sabar. Yes. Apa iya? Ladies and gentlemen. The chicken motion. Ada chicken. Chicken itu kan siap. Chicken siap. Chicken itu bahasa Inggris, artinya siap. Oh, iya. Motion itu gerak. Siap gerak. Chicken motion. Oh, nah. Nyaa, bo, nyaa. Lencang depan. Gerak. Ci. Lencang depan. Ayo, Ida Dané sareng sami. Unggaha tangan ring arep, ngeraris. Adi unggahan loh. Men kéngkén gerakan lencang depan. Kéné. Coba. Kan unggaha, unggaha tuh penéa limo ke muka, gitu. Unggaha. Nah, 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 nah. Ring arep ngeraris. Unggahang. Unggahang. Tuh kayak kerong telu unggaha. Yes. Apa iya? Nén lu. This is apa listis? Nén lu. Yes. Ladies and gentlemen, this is your hand is upload. Adi upload. Unggah, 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 nang upload dong unggah. Oh, nah, benar, benar. Upload ke bahasa Inggris. Oh. Upload. Oke. Ini memang. Kepada pasukan. Tegak. Gerak. Tegak gerak. Tegak gerak. Unggaha tangan ring arep, tegak gerak nyanyi. Tegak gerak. Inggih, Ida Dané sareng sami. Tedunang alon-alon, ngeraris. Tedunang, tedunang. Tedunang ke ulun suud unggaha. Tedunang. Download. Tapi download. Tedunang kaya download kan anak panahnya tuun, berarti tuun. Oh, nah. Nyaa, nyaa, nyaa. Nah, jadi kepada bendera merah putih, hormat. Gerak. Wah. Lantang nih, lantang. Sing adu nih bawah apa? Lantang nih. Kepada bendera merah putih, hormat gerak. Majeng ring Sang Hyang Kober. Bang, petak. Apa tuh Sang Hyang Kober? Eh, Kober tuh ke bendera. Bang petak. Bang. Bara. Bang bara, petak putih. Oh, benar-benar. Majeng ring Sang Hyang Kober bang petak. Unggaha tangan ring samping pelengan. Ngeraris. Di samping peleng. Tadi samping pelengan. Eh, ini pelengan ada, ini pelengan. Peleng, nya, nya peleng ini ya. Iya, nah hormat ke dini di samping pelengan. Lah, cina liu protes sih, ci bahasa Inggris kan? Samping pelengan ngeraris. Yes. Apa iya? Eh, lu, kalau berpikir lantang saja. This. This, kedis. Sing. Yes, is the. Ladies and gentlemen, this is a pre-memory. Mulang alu pre-memory. Eh, ada wok panci no. Eh, ini dah, eh. Eh, jani ini dong lek-lekin ati dini di acara gedé kéné. Ini nak menunjukkan negara tuh paling bagus. Biarpun ci uli negara, cang uli Denpasar, ci uli Bangli, penabuh uli Tabanan, tuh tukang keyboard uli Buleleng. Apa tuh tujuan raga mai? Apa? Eh, tetujoné kan raga majanji kemu ke Tanah Lot Festival. Wih saja mendukung program pemerintah Tabanan untuk melestarikan yang namanya seni dan budaya Bali. Nah, bener. Itu tujuan raga. Nah, jadi kéné. Kéngkén? Duh, perbadina. Oh. Iraga tuh mula ngelah perbedaan. Bener. Ci uli Negara ngelah kelebihan, ci Denpasar ngelah kelebihan, cang di Bangli ngelah kekurangan. Isilah kekurangan cang dengan kelebihan ci. Pang iraga ngidang saling jaga. Makanya ada slogan orang, Kéngkén? "Jangan kita saling pukul, marilah kita saling rangkul." Ah, bener. Jadi kéngkén tuh? Nih, jadi kéné, lan majalan melali kemu ke Tanah Lot Festival. Bener. Ci jomblo. Jomblo. Ci jomblo. Oh. Cang jomblo. Itu ngalih jodoh. Ya. Liu ada nak bajang. Oke. Ayo berjalan, berjalan. Tejut. Iya. Pas ngalan tutup festival. Ayo, Rai. Jalan, jalan, jalan. Ini jejak, ini kaman cang. Kamu naruh kamen di sana. Eh, bu bener di festival Tanah Lot nih. Bu deket nih. Adi di kebun binatang, oh, yo. Adi, yo. Tuh ada kuluk peking, oh. Tuh, ané belang bungkem tuh duur. Panitia riki sampun ngatur segehan wau nggih. Adi wénten jelema matengek kuluk baju barak itu. Hey, don't judge the book by its cover. Apa nih? Apa nih? Sing dadi kéto. Oh. Masalah ngerti aku. Don't judge the book by cover tuh tidak boleh memandang orang dari luarnya saja. Kéto pun awak ngoraha. Sing dadi kéto. Adi di bungut ngejang batis. Yan batis. Tahu betajuh? Lu bungut ngomong apa, Jin? Ini bungut. Lagi. Eh, ada yang cek, cek, malu cek. Nih cewek seken nih. Cewek aku. Oh, seken. Nih cewek. Yén nih cek pasti wék. Wan. Yén cang, yén cang, yén cang. Nih. Kenyat munyin, Jin. Nih uli postur tubuh bu sing memungkinkan cewek. Mana apa? Nih cetik ada. Ada cetik. Mara cek makatik. Ngawang-ngawang, Jin. Ya gitu carane. Nah, ya seken rayu, rayu nih seken. Iya, iya, iya. Yén awak ngerayu bu pasti nyak, kalau nih, nih cewek. Ini cewek, coba, coba. Yén bu pasti bencong hasilnya. Halo. Hai. Adi cara spritus semprot cicing ada. Cicing semprot spritus gitu, cicing bani. Oh. Eh, cewek. Eh, cowok. Eh, kamu tahu nggak bedanya kamu sama genangan air? Apa, Wi? Kalau genangan air itu sarang nyamuk. Kalau genangan air sarang nyamuk. Kalau kamu sarangnya yo. Awak sing bisa kéto. Ya, cicing. Eh, awak biasa yo kéto. Awak sedang ngerayu yo milu. Nah, siap. Eh, kéto, katrok kali lo kénéné sih. Nah, yo malu nak kéto. Ya, ci masih pelit. Engkén. Ci betawan, ci balon, balon ngerayu aja, ci balon, balon, ci. Ci jomblo. Jomblo, awak. Cang jomblo. Oh. Yo masih jomblo kan? Nah, buat tawang jomblo. Eh, lemon lengah, ci lemon lengah. Buat tawang dua ada nak lo nak ajak cang apa sih, eh? Eh. Sing dang, sorry. Eh. Iya, kamu sama ini aja kamu. Awak, awak sing makata yang ngajak nih nyanang igel baris tunggal awak. Iya. Perang tombak. Ah. Baris gedé baru perang tombak. Nah, salah. Eh, siap iban ci, pokoknya ci jadi kéné. Lalu iban ci, joh iban ci. Yang cang nih. Ci, itu carane. Oh, nah. Nah, kéné, kéné, kéné. Cang ngerti, jak. Uli seledek matan ci cang ngerti. Maksud sini? Ci itu sing adil matimpal ya, cang. Maksudnya? Awal cang ci ilon konal. Tapi sing kéngkén. Eh, sing itu sih maksud cang lan. Siap, ci. Cang magedi. Nah, mulih, cai, mulih. Nah, siap, nah, tapi ingat ya, nah. Mau awak. Ingat ya, nah. Aku pernah menjadi orang yang paling cemas, di mana titik ini aku menjadi orang yang paling ikhlas. Eh, silahkan. Ya, mula ci demen, silahkan. Nah, nah, mulih, saya mulih. Yo lah, eh. Aduh, ini gara-gara kamu. Apa itu dia bilang ikhlas, ikhlas? Kalau ikhlas itu diam, kalau masih wawa wewe itu iklan namanya, tahu. Wéh, ci lemu sing nawang apa jak dua? Ajan. Sing nawang lah ati nang bedik, ci. Ajan. Tulih nak ngaé acara Tanah Lot Festival nak ling ijo kadén ci sing ada teko mai néné. Ayo. Moné gedéné, moné meriahné acara ci teko mai mia genggeng. Ayo, panjang, ci. Bedik ci sing bisa nulih né madan sesuluh. Sepatutnya kéné ci, ci sama dengan ci merendahkan seorang wanita, bedik sing ada perjuangan ci. Kita cara ci ngerayu nak luh. Eh, orin ci jak dua nah, sepatutné yo. Yén ci dot ngalih nak luh to anggon kurenan pang nuutin né madan pamargin Ida Sang Arjuna. Kéto. Tuh, apa bapak nawa lah tuh. Nyén? Arjuna. Ada. Eh, Sang Arjuna to kanti matapa yo ngalih né madan rabi abesik. Kéngkén cerita. Kéngkén cerita tuh. Ini orin ci satuané, cang dadi dalang jani. Nah, nah. Cang dadi dalang, dingehan munyi cang, penabuh siap-siap. Om Mawi Kenemastu Namo Sidiam. Kéné, kéné. Eh, kayon, kayon, mesti kayon. Nah. Eh, adi itu. Eh, dalang. Dalang sing ngelah kayonan, eh. Cang dadi apa nih? Ilang legu, ilang legu. Oh, misi kéto. Nginep aja bungut nyi. Cang dadi apa? Yén cang dadi anu, pada dadi dalang, nyi dadi cepala, nah. Cang dadi gedog, ci harus ngomong ci cepala. Eh, cang apa, apa? Wih, telah aja abu prabota. Apa orang cang? Ini, ini. Ini. Eh, gini, gini, gini. Tak. Eh, ci sekan-sekan, ci. Tenang, ci. Pokokné kasal cang pun nundik nyi. Ih, iya, kene nih. Nih. Mimih. Aduh, eh, kasal cang pun ngeplok nyi, nyi orang tak. Tak. Bisa nyi? Bisa. Coba. Tak. Ah, coba. Ah. Ongak samaning ulun rijang paduka sira yang mami. Apa luwi mudu duwi wani ngucaraken sarin kunang tatu carita. Carita dia. Asal, asal, asal. Halo, halo. Caritanan sira si Dananjaya anangun di kanang tapa berata. Mana wonten di kanang Cuwela Giri. Onen cak ketok nyi. Onen. Dia bang ketok ada memunyi. Oh, ketok. Carita yang mangke. Antian wijil pali jarak adira natanan awale. Tualen wang merga. Samangan dia. Jadi nengil sini. Ujang nih. Yang bocah orang malen merda, cina di malen merda. Oh, cang. Hah? Dingin ini laku, dingin laku. Nak wayangan lo di tengah. Nah. Awak, eh, awak padahal begitu dadi Arjuna. Eh, nih, kelir nih, kelir nih, kelir nih. Apa? Kelir. Nah, nah, nah. Mau munyi jadi malen merda, ha? Dah. Dah. Kéngkén cai ajak Nanang ngiring lantas pamargan Dua Agung dah. Adi nengil cini. Nyisi yo raha. Merda. Awan apa ndal ada yang merda. Ndal, ndal, itu bener. Sing, cang dadi tualen, ci merda lenga. Oke, tuh. Nanang ajak cai jani ngiring lantas pamargan Dua Agung. Dua Agung nyelen. Apa lé? Koné tualen. Bapak lé tuh, bapak né. Nanang, Nanang, main Nanang. Oh, busa yung loen awak. Dah, dah, awak ka len, len. Sing. Engkén nang gitu. Engkén nang. Men jani dinga ci pingkang kamidané langkar nangun ni badan. Oh, apa? Tampuk ci. Wayang sing nawang satu ci. Wayang yang metakon. Oh, tapu beratu dah. Oh, metapa nang. Au. Dija ya metapa nang. Né benjep alin-alin. Apa alin-alin tuh nang? Nanang masih sing tawang. Bawa, bawa berangkat jadi. Jadi ci nangkil Sang Arjuna cang mamunyi ini. Oh, nangkil. Uri wau mangkana antian mijil sira Dananjaya Arjuna. Antian nang, antian nang. Nang, antian nang. Ci cara cicing menuju nu plastik, ci. Aliang ikan ci dongos itu. Itu nang, itu. Nah, pang kéto suba dah, pang kéto. Nang, nang. Mitang lugra titiang Gusti Prabu durus-durus madan niki cerah kutualen sareng kebedah. Diceritakanlah keluar Sang Arjuna dengan gagah berani. Bagaimanakah ceritanya? Iya. Arjuna apa nih? Dalangé negak apa nyangga? Apa negak? Apa jujuk? Jujuk, Gin. Nang. Kéngkén dah. Adi kéné kawan Arjuna, Nang. Anggo-anggo sing mantra kino dah. Arjuna ngesap nguris bulun sipah, Nang. Mabraraah. As, wih. Gigisan ngenjota. Seraku. Mangkin titiang, titiang Ratu. Apan mangké sira tuan tu beprayu. Nih. Wéh. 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 Ci kéngkén to, cang latah, kamun kedék cang gedok, tundun cang naé lengeh. Oh, gitu. Oh, gitu. Oh. Ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Pak Dalang, ulang. Gedék, gedék. Wah. Kebareng. Baca dulu, Cang. Ci dalang lengeh. Ngoyong dalangnya, ngoyong. Nah. Eh, kepalanya sama dalangnya. Lagi ngejauh. Kejauhan. Main, main. Ke sana lagi. Ini Arjuna. Ceraku. Iya. Ceraku. Ini dia. Iya, that's right, brother. Diceritakan yang ngalin. Diceritakan di sana Sang Arjuna menangun tapa di dalam hutan yang sangat rimbun. Nek Arjuna. Nang, ijo nanang awak. Né pang metapa dini Arjuna né nah. Metapa. Terus-terus ratu melinggih. Nang, jani iraga kija, Nang. Mapan suba menangun tapa ya udah kingkinan-kingkinan iban saya ini mengkisit-mengkisit. Bener. Eh, Nang, Nang, Arjuna né yuk maca koran sambil nyiup kopi. Aduh, kecil. Eh, celep pang iban. Celep. Oke. Oh, jadi Arjuna. Eh, dalang mau munyi jadi ini. Oke. Di dalam keheningan hutan, Sang Arjuna sedang bertapa. Di sanalah banyak sekali ada yang namanya burung berkicauan, suara dahan ranting, lalu Sang Arjuna menutup mata. Tarik napas. Tahan 1 bulan. Cicing bangka cara dalang liak nih. Nah, nah, cuma, cuma ngidam sih. Hei. Tarik napas. Hembuskan. Semakin dalam, semakin dalam, semakin dalam, lalu kamu mengikuti apa kata dalang. Berdiri. Ancung, ancung. Tegak. Berdiri. Ancung, ancung. Cicing sih. Dalang beler nih. Nah, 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 nah. Tegak, tegak, tegak. Wayang harus mengikuti kata dalang. Di dalam keheningan hutan, banyak sekali ada burung-burung berkicauan. Dan tidak ada gamparan di luungan di dalam. Tidak bisa menggoyahkan tapanya Sang Arjuna. Lalu Sang Arjuna mulai melihat cahaya yang sangat terang. Lalu di sana muncullah sosok bidadari, utusan dari Indra Loka. Adikku. Iya, kakak. Tunggu, kakak. Itu, itu, bidadarinya itu belum. Marilah kita akan menggoda. Weh. Kakak. Eh, kamu belum selesai pakai baju. Iya, karena cepat-cepat ini adikku. Kakak, kakak ini tidak bisa berkata apa ini. Itu loh. Eh, nelu, nelu, nengil, nengil, nengil. Eh, tidak diapa nih? Tadi kita kok bidadari, eh. Tidak dua ada diapa? Kan, eh, talangnya orang keluarlah bidadari. Iya, kakak. dibilang beda dari. Ini beda dari bidadari, bida, da, beda. Beda aja cara celuluk nih. Eh, Arjuna, ci sing dadi kenyem-kenyem, ci. Ci metapa gitu. Arjuna metapa, Eh, Arjuna, kamu selega metapa. Oh, beda dari uling ijo nih. Ah. Beda dari uling ijo. Aku ini utusan Betara Indra. Eh. Aku disuruh merayu. Tadi aku dipanggil oleh Betara Indra. Padahal aku sedang latihan renang. Iya. Eh, jeg sakit aja dadi dalang kéné. Eh, Arjuna siapa iban ci? Dia ci kedék-kedék milu. Eh, Bang, kalau begitu mari kita ini saja. Eh, ci baca tugas, kéngkén cara ci ngerayu sang Arjuna jani. Iya. Iya, goda Arjunanya. Gampang itu. Kéngkén cara ci. Saya merayu. Eh, ci siap, ci. Ci dadi kedék-kedék, ci. Saya akan rayu Kakak Juna. Ayo, rayu, rayu, rayu. Saya sudah berbekal lagu dari rumah, dari kelas 4 SD. Apa tuh? Lagu Dék Ulik yang terbaru. Apa? DJ. Weh, DJ. DJ ada lagu Dék Ulik, DJ. Ada. Yang gini. DJ bulan. DJ, DJ. DJ tuh, DJ. DJ. Iya, eh kakak, saya kan dari timur-timur dedarinya. Jangan, jangan, ganti lagu aja. Eh, ci, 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 mengenai dedari. Iya, iya, iya. Musik, musik. Aduh. Menyalawi, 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 menyalawi. Menyalawi. Mai, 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 mai. Menyalawi, menyalawi. Woi. Menyalawi. Oh. Cuek, cuek, cuek. Eh, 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 ci begagal, ci cerah. Lagi dong, tadi gede. Eh, mencelah, mencelah. Sudah selesai tugas Selesai kami. Saja. Oke, kakak. Hati-hati, kakak. Aduh, dija ya man satu ke kéné sinampura semeton. Terus yang tadi ya, Dani. Apa? Lelakon. Eh, ci nengil, ci kenyem-kenyem jelé, ci. Kita gua saja ketok aja bungut ci nyén. Tarik napas. Serius ini, serius. Sing ada tugas kéwehan kéné. Siap nih, Banji. Serius, serius. Rejuna jani madapo Rejuna. Karena bidadari pun tidak bisa menggoda tapanya Sang Arjuna. Iya. Lalu Sang Arjuna melihat cahaya yang dari kecil membesar, membesar, dan membesar. Suara itu diyakini oleh Sang Arjuna bahwa yang menyanyikan lagu itu adalah jodohnya. Lalu, Sang Arjuna pelan-pelan membuka matanya, ingin melihat siapa sebenarnya yang memiliki suara merdu tersebut. Semono janji prasetya ning ati. Yang memiliki suara tersebut tiada lain tiada bukan adalah Ayu Centil. Suryaning ngendik asiba ditu di duur langité. Kéngkén dah. Kakak Junas sudah berhasil, Nanang. Kalau begitu mari kita mau pamit karena waktu sudah 15 menit lagi. Saya sampai lupa ini ngelisin teras. Jani kéné, cai jak konyang kan suba Arjuna suba ketemu jodoh I Ayu Centil. Né jani kéné. Kéngkén. Inggih Ratu ida dané semeton sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Asapunika prasida aturin titiang wenginé mangkin, menawi ta wénten kirang langkung antuk titiang maktayan, titiang nunas geng rena sinampura. Kami dari BBQ. Kasarengin Gopal Keyboard dan Sanggar Suara Asmara Laya. Inggih, maka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.